Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos ta sigui papia diki di boxeo. Awe hunto cu nos nos ta bay tin e president di Arubox cu ta señor Marco Dupersoy y tambe Jordi Frans cu ta bini di Mac Fighting Elite, un un gym relativamente hoben pero cu ta preparando su mes debidamente. Nos ta bay Time Out. Cu ta aki? Ora nos bin bek nos ta combersando cu tanto Jordi y Marco Dupersoy. Televidente danki pa keda hunto ku nos asunto ku Marco Dupersoy y Jordi Frans. Mi ta kuminsá ku Jordi biaha aki Marco. Tal bai. Jordi, boso gym ta nobo. Konta nos algu di dje. Juist. Nos gym tin ongeveer seis luna ta eksistí. Na unda ta? Na Kukwisa School, situá na Pos Chikito, banda di rotonda. Boso tin tur tur e toolsnan ku boso mester? Awor kinan nos a upgrade pa e haña e poko targets ke koni, pero ainda falta mas. Kiko boso falta? Mas punching bag, etc. Glove, shin protectors ke koni. Ken ta train ken ta train boso? Benjamin Frans, mi omo, i Mac, su nomber mes ta Shamir. Anto ya un par di coach mas di boxeo ku ta bin apart pa box mes. Kuantu mucha bo sta einan huntu? Wel, awor aki nan, ami ta gewoon train apart ku e fightersnan mes. Esei ta sinku fighters, anto e beginnersnan ta train apart riba diferente dia. Komo ta hera? Komo ta hera bo ta bai partisipando di un evento basta bon tok e prome, bo prome biaha esaki nan? No, esaki ta bai ta di tres. Di tres. I komo bai e prome dos, e prome dosnan? Wel, e prome, honestamente mi tabata bon bon prepara pa boxeo. Boxeo ta exigi hopi kondishon. Pero e biaha aki si mi ta bai ta full full kla p'e. Ki peso bo tin? 75 kilo. Diesshete aña bo tin? Si, korekto. Abo tin EPB San Nicolas? Juist. EPB Hato haya sla un kompetensia entre EPB Hato ku EPB San Nicolas. Bo tin otro otro kopa hinka den otro kilo? Ya, bo ta buskando ai, bo ta echando baina. Bo ta gewoon buskando, bo ta lanta e muchanan, bo ta krea e smak di bokseo. Así mesmo sa, mi ta gewoon let's go. Jordi, el a bringa poko Oscar? Sí, el a bringa. Prome bia el a bringa tabata nos evento dia 25 di januari ku tabata di e tabata di tres dia di Betico, boxeo dia di Betico. El a bringa atrobe pero esei tabata un exhibition pasobra pa duna e experiencia ku esei tabata dia sinku di mart ku nos a tin na Centro Barrio Brasil i awor ta bringa atrobe. Nos a tin sinku kilo, mi a tende varios biaha. Ku e ta kondishon a drecha, dus mi ke wak esaki pasobra ora mi a wak e meneer ki bringa mi opinion ta honestamente tabata e ta un poco wak ta nobato pero su skill su sterkte ku amo wak ta su kondishon pasobra e ta bai manu train e ta riba e no ta keda e no ta para ketu entonces si e por usa esei i pone esei man un sterkte di dje. Niun hende bai touch pasobra ora ora nan bai pa pa hasi un counter ya lo bai otro banda di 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 E ta hopi rapido tambe. Si e ta e tin su speed e su speed e mester train riba dje pa e mehora pero sigur sigur e ta hyper e ta e ta bula rond bula links bula rechts ke men mi no bai para pa laga bo dal mi dus esei ta bon obviously den boxeo bo no ke bo contrincante dal bo y una bes mi ke wak e den un aña dos aña asina. Si e sigui bai riba e kaminda ei, pasobra ya, e development ta depende riba e coach i depende ku su style tambe. Komo ta haya bo mes te awor aki? Bo a mehora basta kompara ku e prome biaha Si, mi ta haya mi a kambia full den e workout ku e interval training. Tur kos a kambia kompara ku prome. Awel progreso bai full dilanti. Ki ta bo forsa? Mi forsa awor aki nan? Ya, man, hook, tur kos. Ta bayendo bon, si ta bayendo bon. Mi no por bisa ku ku ta algo ta zwak awo. Pa bringa dia di Betico, kon bai e dia ei mes di boxeo? Dia di Betico? Wel, e nan a bin sa ku boxing bo mester tin bon kondishon p'e, hopi bon kondishon. Bai un gai ku dos tres pulmon riba bo kurpa. Si. Wel, e nan a siña ku mester train mas duru pa siguiente biaha bo ke duna for e publico un surprise. Televidente laga nos empezá about Corti Casimiro nos bin bek nos ta conversando mas cu Marco Dupersoy y Jordi Frans. Televidente danki pa keda hunto cu nos nos ta hunto cu Jordi Frans y Marco Dupersoy. Marco ban bek ban riba pa dia 26 tur cos ta cla bo di cu mi. Karchinan ta Karchinan ta fo. Bentanan ta bayendo bon. Kuantu ora ta kuminsá? E ta kuminsá shete or. Shete or e himno ta wòrdu wòrdu kantá. Ken ta kant'é alei? CD ta bai kant'é. Nos no yega asina leu ainda, pero e ta un plan di futuro si. Pero awor ki e bo kant'é nos ta bai tin un pastor pa duna bendishon. Pastor di Brazil, Pastor Jairo. Jairo, si. Dus, you know, pa seguridad di boxeo, pasobra e no por, e ta no por porte. Bo tin dokter, bo tin dokter presente nan? Si, korekto. E no ta, e no ta, mi sa mi tin dokter, pero e ta entre dos dokter ku nan mester bin, bin bisa mi ku ok, ta konfirmá, pero nos, obviously nos tin dokter, sin dokter pelea no por bai, no por bai dor. Dus obviously safety ta primordial, pasobra ya tambe ta, nan ta. Nan ta responsabel uiteindelijk. Korekto, korekto. Hoofdelijk aansprakelijk, lo bisa nan bes. Jordy, abo, kuantu tempu bo ta box, bo ta bezig ta train boxeo? Awor aki nan mi tin sinku luna ta bezig. Sinku luna? Pasobra mi a bin di kickboxing, mi tabata train boxeo kombiná ku kickbox. Pero awor aki nan mi bai boxeo, mas diep den boxeo. Kua ta mas, kua ta mas, nan mi no por hasi hasi un mihó pregunta. Kua bo ta gusta mas? Esei ta tur dos. No tin, no tin un ta mas ni ménos. Tur dos ta mesun kon. Tur dos, bo mester tin mesun kondishon pa tur dos tambe? Wèl, ami ta bisa konditio bo mester tin tòp pa tur, pa tur spòrt. Pa tur spòrt. Awe kondishon di di kickboxing ta sufisiente pa bokseo, manera bo a bisa ami? Ami ta bisa ku si. Pasobra si bo ta kla pa kickbox, bo ta supos di kla pa box tambe. Bo konditio mester ta kon kla pa tur kos. Optimal. Yes. Pa kua pa kua gym bo ta train pa kickboxing? Se ta ta gewoon Riba bo mes? Ami ku mi omo ku ta coach awo tambe. Gewoon den un zaal, nada di skol. Nos a train hopi tempu einan. Despues nos a stop, tuma un break, bo bai gewoon gym so. Despues awo nos ta Max Fighting Elite. Tremendo. Marco, bo wit e pelea di mi chikito, su prome pelea. Como a yele? Si, su prome pelea den e prome parti mi bisa su un si e traha riba dje su conditie lo ta su un un sterkte hopi hopi fuerte dje pasobra e otro su contrincante tabata tin mas experiencia cune pero ya na Aruba bo mester ora e contrincante bo tin bo dilanti bo mester bringa bo no por bisa tin bia e match up nan mester ta asina. Pero el a cansa, el mester bisa den di dos rond, pero amo wak ke aunke su contrincante tabata miho cune, den e prome rond el a gana, esei ta sigur. Pero ora su conditie a lag'e, bai lag'e un tiki, su contrincante cu tin mas experiencia den e a wak e, despues ta con buli riba dje y mi ke sa ta e a pidi referee pa stop e pelea, abo a pidi referee pa stop e pelea? Den un eight count, juist. Si, correcto. Pasobra e tabata e referee di mes di un eight count di proteccion eigenlijk. A bai wak oke konte, despues el a puntra si bo ke sigui, pasobra obvio e tabata obvio ku e tabata kansa. I p'esei pero amo a wak el a bringa hopi bon, foral meskos mi a bisa e tabata ganando si e no tabata pa su kondishon por ta, por ta, pasobra ta tres rond, el a stop den di medio di dos rond, pasobra tambe e otro su kontrinkante tambe gusta kuminsá slow, dus bo nunka sa kon e di tres rond o e resto di dos rond lo bai. Lo bo por duna miho bataya biabi? Blief? Lo bo por duna miho bataya biabi? Si, esei ta sigur. Bezig ku konditsi kasi tur dia. Fuerte. Mi tin mas tempu pa deporte ke men e biaha aki mi mai ful di mi lunanan pa trin. No tin smushos mas awo. Ku ta un siman mai pa trin. Mi sa ku ken bo ta brinka pero. Si. E miho bin prepara biaha aki. Si, klaro. Biaha pasá por taba kansa pero biaha akinan e ta bira un tiki fastioso. Pa nan. No pa bo. Kon bo ta mira e evento mes pa dia 26? Evento bayendo bon, evento bayendo bon. Tabata, nos a haña tres konfirmashon originalmente di Kòrsou i letterlijk awe mainta mi a haña un yamada via Facebook. Mi tin dos mas atleta bo por match nan op i un bo a match up one time. Depende di uno. Si, un mi sa mi ta bai match up, mi no ta bai nenga niun hende. I ya, dus e ta bayendo bon, dus mi ta hopi kontento. Televidente, reserva 26 di aprel ta bai tin evento grandi di boxeo aynan na Centro Deportivo Betico Croes. Nos pugilnan Rubiano e te ora kinan ta mustrando kontra Aruba kontra Kòrsou. Te ainda Puerto Rico por kai den, nos spera e kai den i ora ta bira un tiki mas interesante pa boso wak e pelea. E peleanan ta kuminsá pa shete ora di anochi, wak bo stay trempan. Hermano, thank you, pabien. Abo tambe, hopi suerte dia 26 i e biaha si nos spera algo bon di bo. Thank you. Thank you.